gentlemen, the winners of the Dr. T. Ao Trophy 24th Inter-District Football Championship 2025 from Mon District. Hi, viewers khan sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aru notun video te welcome back kuri ase. Bishi manu para enjoy kurina thake laga football match Dr. T. Ao. Etu laga opor te moi ekta duita kotha kobole mon ase. Aru kun jitise etu khan logot te bi congratulation dibole mon ase. First, second loa khan opor te bi. Hoile bi etu la age te bishi manu para pratna kuri kena thaki ase aru etu season tu bhal para khotom hobole dibi de koa nishina. Din bi bhal dise aru eku problems ola nai, nohole eku jhagara olaise nohoi kena eman bhal para peacefully khila khan bi aru supporters khan bi sob laga jaga te enika khushi para khili kena khotom hua dikhi na bishi khushi pai ase. Alag alag jaga te, kunba kunba jaga te toh football khila time te jhagara bi olai kena bi bishi enika bi bodnam bi khai, hoile bi eman bhal para khili kena khotom hua dikhi na pratna kura nishina Isor para bless kurise, etu karne bishi khushi pale etu bi janai di ase. Aru koa nishina sob manu para dikhise, Mon district para champion loise, Mon district para jitise. To Mon district logote bi moi laga side para bi congratulation etu janai di ase. Try kura nishina Isor para bi madad kuri kena enika jitibole dise, etu karne Isor laga naam hi uncha kuribo aru Isor ke dhanyabad dibo de etu koi di ase. Aru second, Niuland khan para second loise, etu khan logote bi congratulation etu janai di ase. Eman mehnat kuri kena second loi kena Isor para madad kuri dise. Etu para aru kiman manu khilise etu khan sob logote bi Isor para bless kura laga, muria laga nohole napara laga olabo nadi kena bhal para match tu khotom hoise, bishi bhal kotha ase. Dangor kotha etu ase, jitia hara tu dangor nohoi, hoile bi eman peacefully para morom kuri kena match tu khotom hobole para laga etu hi success ase na. Etu karne sob ke etu bishi khushi pala etu bi janai di ase. Tauma tuman Mon district mo bulande tao ngau cha ngau ni hadu ke mong mai bu ngau nange yong, tuman kong kim bulande yopu me chambu kaye, anu Singhangin me chambu kaye, anu Hipak me chambu kaye, anu won balan players lan hadu kong kim bu ngang bu kaye teni tuman de yopu a tuman yopu ka ong chayeng tuman hadu ke mi si so me wau to ha ne yedam be hadu ke min mai ya bua hadu ka wang minyong ha o se tuman kong kim bu da hadu sing ne tan nam yong mong mai bu kaye tuman no anu yu om lak chine kan ding kayo se hadu ke chane dam nang ka wang tuman kan bu ka wang tuman sip si bu ka wang tuman be om bu kaye ten hadu ke min mai tau nang anu ngui kalak hi bang meo ka wang phang ini nya yang tuman hadu ke yelak ba nang ha o se hadu ke mong mai bu won balan de cham balan de yop bu kaye yichi ma hi bak ma pha balan kong kim bu tam au yan au bang mong ha dolan ching ne se kong kim bu de ka wang yelak ba mui man se o se hadu ke mong mai bu salam anu hadu chai dam nang. To kwa nishina jitia khan bi haria khan laga opor te bi Isor para he sob to din di kena rakhe. Kun ke ki dibo, ki homoi te kun ke ki dibo, etu Isor para jani kena ase. Etu para sports to gole moi sai kena, jua kali bi bishi, moi bishi bhag to nasai na, actually bi jua kali final para sa to khila khan to bishi bhal para khila dikhi ase. Tuita both the parties na, etu tuita bi bishi bhal para khila dikhi pai ase. Aro alak khan bi bishi bhal para khili bole bi thakise bola, hoile bi moi buji pa toh koile district, most of the district, bishi laga district te sai kena jaile toh ground khan thik nai. Mon ground bi bishi pani girile bi khili bole napare, ekta problems. Aro bishi gorom hoile bi khili bole napare. Aro rati te toh khili bole hi napare, light khan nai, eninka laga thaki ase. Aro alak district te bi eninka bishi thakibo. Etu para ground laga problem bi bishi ase. Aro khila khan, youth khan ke saile toh bishi talent ase aro bishi smart ase. To moi yate kobole mon thaka bi etu khan laga na government para bi etu khan bhal para take up kuri kena youth khan logote ground bhal banai di kena opportunity thik para eninka dile toh bishi bhal hobole thaka. Din te nichu laga kam te jaile bi sam pale rati te every anytime bi practice kuri kena eninka thik thak jai thakile toh din, jaga bhal hoile toh takhan bi bishi bhal hobole laga ekta ase naki bhabna kuri ase na. Hoile bi koa nishina nichu laga pet palibole napare, football khili kena ena hole toh bishi bhal talent thaka manu bi khilibole napara ekta hoi jai. Na, Isor para toh di kena ase, hoile bi support kura nathakise koile na. Etu para youth khan, Nagaland te bi youth khan bishi bhal bhal dikhi ase, khila khan bishi khushi paise. Aro poila poila la jamana nisna nohoi na, ajikali toh koile peacefully khila dikhi na khushi para buji, ini understanding para khila dikhi na bishi khushi pala. Etu bi koi di ase, koa nisna jaga thik thak thakise koile toh aro bishi age te barhibole laga ase. Etu para khila laga niyam te toh duita khilise koile bi, tinta khilise koile bi, ekta hi winner toh hobole ase. Moi khushi pa toh alag eku nai hoile bishi peacefully khili na khotom hua laga dikhi na bishi khushi pala dikhi ase. Hoi, kunba kunba para comments te ekdom Mon district laga manu khan logote enika insult kurina bi patha bi dikhi na thakise. Hoile bi moi hisab te etu ekjon duijon para ami khan laga major te hate ekta ekta ke mon biya pabole dia laga etu ekjon duijon laga kam dikhi pai ase. Hoile bi etu ekjon duijon laga kam nimite alag manu khan toh koile mon jokhom napabo lage aro ekta ekta ke hate nakuribo lage. Moi etu hi kobole mon jai. Tai kun para enika comments biya di ase, tai nichu bi tai jane ase, tai kuntu jaga te ase, kuntu dunia te thaki ase, tai para ki kurise, tai hi jane aro Isor hi jane ase. Etu karne kobole mon thaka toh koile eman bhal para manu khili kena khushi para enika khili ase, etu laga major te joi hali dibo nishina. Ajikali social media ase, comments te likhi kena rakhi dia toh koile harabole napare aro return lobole napare, enika laga time ekta ase. Etu para comments te bi respectfully ami khan comments dibole lage aro ki important ase encourage kura khan laga etu khan dibole pare, hoile bi manu puribole napara laga etu toh nichor laga mon bhitor para olai na likhi dia para bishi manu etu comments puri kena bi khushi napa dikhi ase na, aro nichu bi sai kena mon khushi napai, kile enika comments kuri ho na. Etu para etu comments manu para enika biya dia karne ami khan tate para ekjon ekjon laga major te biya pabole laga nohole jhagara olabole laga nohoi, hoile bi kun manu para etu comments biya di ase, tai jane ase aro Isor jane ase. Etu para moi khushi pa toh koile bishi bhal para enika khili kena khotom hua dikhi na bishi khushi paise de koina etu hi koa laga ase. So duita party ke bi first second ke bi narukhi kena aro bi congratulation de koina etu janai de. So thank you, God bless you, see you in the next video. Aro aha laga time te bi enika aro bhal para khilibole paribo karne ami khan sob bi pratna kurina rukhi thakibo ne etu koi di ase. So bye bye.